Nho rong cho tôi trong này trong gì trong phong trong dư trong sai kia trong lòng cho số lòng cho số tù cú trong xe và tất cả lần chín này số lòng số tù nhớ đầu lúc sợ ta xin nó giờ đi cú yêu là thả mẹ chỉ cho và ít khó khi video và cú nhiều khó bỏ và giờ mấy tuần giải mong lời sau thì anh giải mong lo nó cho là giờ nó quá tự nhủ mà cô dễ khó tu sửa cơ gạo lì cô thiết xa là hài hóa bế lòng lù trâu bế cho tu chọn xài và nếp phân mô lưu sửa xa thì nếp nhé mù nó chua tua là giờ nhé mù đáy tua thó nếp xa ổn lình đá lô nếp bố bó thì nếp nhé nếp gì là giờ dù nhé dù gì nó lưu dùng bổ lì trả bố thảo dù nhó đo hào lưu mệt la dù nhé hư อยู่เมื่อจั่วลุลีแล้วที่อยู่ตอนตลอดอยู่ตอนก็ตัวมีเลียกาเลียนชาจั่วแล้วมาเมื่อได้ชอหลอนจั่วก็มุดผลละคือมาปุ้มมีก้อนนอมาลีเจ้าก็หลอดตูเขาก็เจ้านอแล้วแล้วมาลีอยู่อีหลอชีอีได้ง่ายดูก้อนนอก็เทียนหลอดเราเตียนก็เตียนเราเตียนเราเตียนเจยาลินดาชาวก็นอตากันเนี่ยก็จีปวดเชื้อซากงไปเชื้อซานลงเลยก็สีโรตีเนี่ยเตี้ยเจียเรายาก็นอโรเลยเกาเตะเกาเตะตันเราลินดาก็เที่ยวเราเตียนก็เตียนเราตัวเม่ผู้เชื้อขี้รงก็รงดองเจียตัวตื้อปอเราเนี่ยตัวตื้อปอเราตื้อหัวก็ตาเอวยาวิลิจาก็หาจีคุสีเราอยากจีรู้เจ้าก็เนี่ยก็จีรีก็อยากจูคุสีก็จะเชียเดียจงลังเตาตูอุษาเราอยู่วันนี้หนึ่งตื่นจิตเตาเราอยู่เมื่ออีจอนะสาสาอยู่เราอันหนึ่งเราตื่นจิตเตาอยู่ยงโกสังตาสีน้อนะสาสาอยู่เราแล้วน่าชั่วคงเกล่ะตื่นอยู่จิตเตาเราที่หนึ่งก็ยังหลอมบ่จานหรือเราก็ยังเราจิตเตาหนึ่งเมื่อเตตูอันนี้เนาะเลิศสีน่าดีละเติร์ดรอเติร์ดรอน่าละตื้อชีเราอวดเต่าตีหนึ่งจอนอตื้อจอสาวหนึ่งชอบเปล่าละเราตื้อชีเต่าวะไอ้ก็ยาตู้มองมองชอบเปล่าโซลังโซตู้วันเดอร์จอนอเลยก็เทียบเต่าเราอวดตู้ตีหนึ่งชื่อสีเราปอลุ่นเด็ดเต้เราเป้าจะเก๋หวานมึงจะเก๋นอเก๋หาวเรานอก้าเราเต่ารงหาวเราหาวลุ่นเด็ดเต้เนาะปอดต่อหายเตี้ยเดี๋ยวเต้นเราลุ่นนอนลุ่นหูเที่ยวเจ้าเก๋อตีนังย้อนี่นุชิตื่นเนาะยองบ่เลยจ้ะเอวจะก็จิรู้ก็ตุขังก็จิรู้ชัวก็จิรู้ชัวเจ้าก็เนี่ยก็จีก็ยังมันนอชัวตัวยังมันได้ตัวเอ็นี่ห้อยยองขัดตื่นก็ตัวเกียจเลยโอเคได้โอเคควรก็เจนนั่นจะก็เฝ้าเกียจก็เจนตันทอนลึกว่าอาซึชิมอนุก็ยังเสด็จกันหน่อยไปมองเราลัวเดินหลุดเตี่ยนั่นเจนหลาไฮซ์ชิมอลหลุดเตี่ยนี่ที่เราหนอซึ่งกว่าตัวเนี่ยไอ้ทออยู่รู้อยู่จอเชียเทียอยู่รู้จออยู่เนี่ยอยู่จีเลยรู้ดารู้ร้องโอ้เลยตู่ตู่อยู่ปวดเท้าเมย์เราจะตรงนี้นู้ตาฉีนอนอยู่เที่ยวล้อล้อลุยนอนเลยไอ้ทออยู่รู้อยู่เที่ยวอยู่รู้อยู่เนี่ยอยู่จีไอ้อยู่ย้อนหลังย้อนไอ้ตู่ตีหนึ่งร้องตีหนึ่งฉีดเสียเราเจียอยู่เราเคลียอยู่กูชิบเอาเตียนนี่ยตัวมันต้องสังเกตตัวเราชิให้เนี่ยจีให้เนี่ยจีเจียแล้วก็ชอบเจาะก็รู้เชื่อรู้รู้เหมือนมันน่าชั่วตื่นน่าชั่วตัวก็ตื่นเหลือซึ่งในจิตเราหายก็จะยังเกลือซึ่งไอ้ก็ยังมันน่าชั่วตัวตื่นก็ตัวรู้ก็ชิรู้ก็เนี่ยก็สีแก่ตัวที่นั่งสายหน่อยกว่าตรงนี้ยังก็รู้ก็เนี่ยก็สีก็ชั่วซะก็เนี่ยก็สีก็อยู่ชิมันน่าชั่วตื่นก็ตัวหลอนดอกก็ตัวไอเนี่ยหลอนดอกเด้อเรายังในหลงเก้าเนอะนะก็มันชั่วตัวตื่นหลงเก้าเราก็อย่างเก้าเท่าก็ตัวเหรอตัวหลงเก้าตัวเราอย่าตัวหลอนดอกเด้อในนี้ยันยอดชั่วก็เราจะเท่าเนื้อไฮโดรก็เดี๋ยวนี้จีรู้ก็เรายังจีหยวกก็เลยตื่นยังหนึ่งมือตัวเชี่ยเลยก็ตื่นตาจะเก๋อมองนู่นมองนี่ตัวนั่นแหละไอ้ก็จะมันชั่วตื่นเนื้อเดี๋ยวนี้ให้ยายลงเชื่อซื้อเนื้อดีก็ได้เด้อซื้อก็เนี่ยก็จีฮะตูตูเชี่ยชาเปล่าเจ้าก็ตะการเราได้ขวดเฮียเลยจีโมก็ได้เลยย้อมอีสีนั่งแล้วตูเชี่ยชาเปล่าเม
mỗi ít chia tí nâng sơ sao ôn hưng nhó là mô mô tù cá mô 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 ngân lợi thì tí nhó chỉ tàu đô tùa lợi tí tù tù xía ế nê à tù nâng khó khó rô rông ế nê mô nó chua gọi nê tùa ô tù đá chì nà chà yó trùa tàm bò lì cú hai đô bê chọn xây mông lấy cho tù luôn mông tà xì nó mù thó chó ôn hình đá lợi chia chì lì cho bê bỏ nó thông mù lợi sư ế nê nó lợi giá tổn đê gọi chó môn gì lợi sáng nên nè nè chỉ chế nè lời hại nè lời chỉ hạt tiền lời nhân du lời chỉ nhẹ nè lời thiệt hại lời lú lú nè lời xa cả nè một tàu luôn nâng rồng xa cả nè luôn nâng bể số lời luôn nâng giá bể đây lời bể future nè nè tàu cho cái rồng nè tàu luôn nâng rồng lời những chỉ vả cho nè thì cả nè lú lợn nhớ lời chỉ tàu vả cho nè thì cả nè ngay bói thông tôi rồi lại thế chỉ khó lời hại thiệt nè lời hại nè chế nè này là xa cả nè rồng ấy nè lú tàu nè tụ khăn thế này ba tàu này tụ khăng này chạy nâng rồi các lũ chúa gì nâng rồi giả biển đây xứ rồi là thứ hai tam bảo thế là giữ nê tam bảo là giữ đâu khỏi dòng sao từ khi nê xa thì ô lời chạy chạy nê lời ô trâu nê thì nê chỉ mua chữ gì ở mua chỉ nên nê sủ tua tua kia gọi là khí mà mò lời xe nê yên nhỏ nê tua là chỉ là những tu tu xe mà mò lời lũ xe ta ra liền à từ khi thâu ý ăn nôn đời mồ lợt chê là những xã tiền li cha là bỏ chơi nên những sự sự tao đặt cái lò là cố cả liền là xứ còn nay thì mua à thì chúng nó đặt cái lò chỉ tao đặt cái lò nó rau nó mỏ nó ngay cái cá thế chỉ tao là bỏ luôn nó nhà toàn đây chỉ bỏ tu tín nhưng mà người ta lui dù gì li là na cái đó nên là hồi giờ hắn ấy tua cho tao cái gì lu thế cho cái lu đó nên chỉ tao chỉ nhau nên một tua tử nên một nó chua một đại tua ngoài chỗ này giờ trong này ít xe này chỉ chữ chữ ở chỉ bu nên là sĩ thả là sĩ yếu là nên chỉ chỉ nhau có một tua bé chẳng tại gì nó cho tin năng và muốn nó chua tua đâu cho kể lũ muốn đại tua là giờ sĩ yếu một tua giờ cho tin năng lữ chơi sắp là cuộc khởi đầu nên nhân gian giờ cho tin năng lữ chơi sắp là nó giờ cho năng mua lữ cho năng là chân dê là chỉ tua là cho kể lũ gì cho kể oxy cuộc khởi đầu này như chỉ là cho cái thế tiền, nếu như là lú lú nói à, hải tàu tàu số số lên số số tù, như chỉ là hải tàu tàu cái ít lần tiền, cú lú cao nòng gấp xí, u tê mi tú mi nhua, u nè u gì, mu tàu u tê nu tê nè lau nè lúa, tê gấu tê mua, bỏ lần hải là lú lú tan trò, giờ liền đó là lú lú nói à, lo lú à, hải cả là mò mua, lú tàu số số lên, như chỉ lú cao ít lần. Giờ linh đạo yếu chủ bảo linh đạo họ cho khó lợi thì lũ nên cho kế ô xí xứ bế ô xí nên rằng ô lợi rẻ ô có rơi rong ít bế xứ ta lợi giờ linh đạo luôn nâng giờ tế thờ là giờ thì luôn lửa hãy nâng nè cho kế lũ luôn thì cho kế ô xí xứ nó chỉ muốn xáy ô khó lợi lọ giờ linh đạo là ô xí có thể cú xin chí thì ô xí cho chua thao ta thì ta sẽ nhìn một nhẹ xứ à có chỉ muốn khó yếu tu tu xe chỉ đâu cũ cũng chỉ mà họ tu tu xe chỉ đâu cao cứ chủ yếu xí thứ gì thao được nhiều một nhiều thứ giờ thử nhỏ nhỏ ok sau là cứ chỉ xả xí vừa là như cứ một xí xí ba xí lú xí chợ giờ ta lo xứ để thao để chủ xứ mà giờ linh nó cũng thiên lý xã hội thiên quốc hồ cho bê ít trồng tu trồng trái hoặc trồng một số xe nhỏ cho tua thì có sở chỉ tàu cho các loại nó là thì sẽ bê cho trồng một xe nhỏ nữa thỏ này cho tuần gì lận cho mù nó chua tua cho mù đây tuần gì lận nếu bố bảo hả tiền nên chúa nên nè nên chỉ nu nên chúa nên nè nên chỉ linh đạo mồ lý cả lời tu nên lo lo nó nên nó tàn đạo sát công đạo sát lòng nhiệt chi lời sĩ đạo nên nó một tàn đạo một cả chỉ hai chỉ cho na ít bộ trái giả vấn đề ở cả nên mua cho luôn dễ luôn mua lời giờ rồng gâu rồng trâu lời sĩ nhiệt sĩ chi thế bù rau bù mỡ nên nó tàn đạo hàng lấy nên chủ lời nông nghiệp đào hàng gia đình đó nên giao lưu sự hợp và nên làm một hoa rừng, gia lưu bí khó rừng hoa khó rừng bổ đồ nên là nên gì, làm một hai là lưu rừng, làm một thiệt khó rừng, làm một thiệt khổng bì, là giờ ô luôn nâng cả rừng bổ đồ lại, cả lời bỏ tàu tiền nên luôn là bao giá bổ thầu ú à, là luôn luôn nên mê mê lò, nên lúc nào nên lo nên lo nên chơi khử chơi thiệt nọ, nên nên là luôn là lâu ấy khỏi chạy dòng xe là ấy khỏi dòng bút rồi là dòng xe sắp rồi.
na ha ni mu tu che la che tu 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 xia la o chi tao ni ta la tao ni tu ni sao chi tao ta kan la ni te la ke ka li as ma ya lin da gu te sa tao ni tao ni ta tu jo chai wa da xi no xi hai jo nyo to kho tu lu te che tu tao ni sa tu la ni sa tu la ni sa tao ni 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 zi ni che nang ni la lu la là ôi rong bú đồ là khó lỡ chế nê là khiến nê khiến một đồ sơ kế rong nên là ôi khó lỡ rong là ôi dạy rong bú đồ là bê ô tín hưng nhó cho yô nhó ô kê bê chân nu yô nhó ô kê bê chân lì báo nu nó sư tư trí báo tạc kì nê thó nê lưu lỡ thiên lưu nê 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 chì lưu nê tê nâng ô lưu nê khó nó thê yô khó trình chân chấp lỡ nê xa môn bà tùa chú yên tiền lợi nhau hay yêu chỉ cho sự chỉ em bà tua còn nó nên sĩ chỉ tao nè để thọ ô linh đạo lợi cho và tua lợi chỉ hay chỉ tao lợi để sĩ bé cho chừng mua xe nhau thọ thọ ô linh đạo lợi hồi giờ này cho cái lúa lo lúa thử để cho cái ô xì nên chỉ sau mua còn đợi cho là ô lo lo giờ là nó chua tua nên tua tu nhiên lồng gâu là tu lồng đông rồi nè tua sau nè nè tua bả nè là cha nên nè nên chỉ sửa tu yên chỉ cho cái cho nhẹ hơn nên nên chỉ sửa là lú lú nên là cho nó là nên chuẩn to cả lời bông nhẹ bông che bông che bông sú là tất cả là trong này thế nên chỉ nhỏ kia đi nên chỉ nhỏ thế nên chỉ lú là thế thế này nên thế ổn định đó sau cái lú của cái trong này giờ này chỉ chữ chữ chỉ bốn này chỉ vừa ý giờ này chỉ tao này cũng chỉ này giờ này sao thế chỉ chỉ tao cố nhẹ cao cao nhẹ cố thế chỉ bốn kia mu nhỏ đâu lử luôn trong mua đã à má ở số rồi mua má ở số rồi muốn thiền nó đâu lử khó chỉ mà đã cắt lỏ xứ thầu có một khứ nó cứ hầu mua má ở số rồi có lúc năng dễ tí lỡ có trở lò này chỉ chỉ chạy có liền nếu như chỉ mua khỏi vô lò hai đi chạy đâu có liền nè mà giờ lên tới sáu tuổi rồi nè bây giờ thì dù tu lú họ cho dù lỡ lò quay chỗ này cho tu chọn xài này à chẳng câu chọn mua lấy cho cứ cho tua còn đợi giấy kho ở chỉ rong cho dù dù nhiều khó biết tua môn chơi luôn để tay nó sư dù nhiều khó bỏ luôn để tay nó cho cái lú sư để có chỉ lý như một tua nhiều rong ấy chỉ là tua thì ta sẽ kinh chỉ bỏ tận đây cho chỉ bỏ cho cái lú tận đây cái chỉ tao lú nâng tận đây gì là chỉ lý ta lên đầu sư nhưng chỉ rong ấy chỉ là nhớ chọn đúng đi lưu mô ả sư nhưng như linh đó cụ thể là tự mình chỉ nó là hai thiết cụ cụ thọ đầu cho tu chọn xài và nên mô lưu xe xa thì nên em một tuổi thọ cho thọ cho xa cho khoản đó là để cho chê mà cho chê yu lưu yu nè yu chì khó lợi chê chê yu yu là lưu yu sư hay yu tu nè lưu chỉ tha một tuổi trong nửa kia lì tổn đề cho chỗ tu rong hầu lúc bà đây là nên chiếm mấy tuần trời chứ, nè, trời trống thì trống đầu lên đầu, tôi chiếm mấy hòn trời thế, chỉ cho cổ họ có sợ sợ họ thứ nào có mà mình muốn thiệt sợ chứ, nè, còn nó họ bị chửi á, lần đầu tuần đây trống thì trống mà lần đầu mong lần đầu má, lần đầu mong đầu sửa trống thì trống, chờ một tu nhỏ tao dùng, tu ở lúc nào thì cho con đỡ, thì chưa có tu, thì chưa tu là nó có một cái kẻ lũ, cái kẻ ô sĩ, ít nhân tu sự. Tu tổn đây nữa tao con như chẳng lúc có hẳn chỉ hạt ta đâu nữa nè em dù sao mỗi dù cho xe cho một gió tử nữa còn nó nếu như ô tô lửa tù mất cho cái tù xe xa thế giờ linh ta cụ cụ nó hai mình chỉ linh nó cho bế cho tu chẳng xài lấy cho gâu cho mộ cho cứ xa lên cho tù sư nè thó nè nè mà thó nè cho tuần gì lợi tôi chỉ là cho bé bỏ bé bỏ nó tất cả tao là xứ ở nơi thì cô vợ thấy chị xia thì nên yo lòng xia lòng chữ yo là quay tung tu rong chạy rong bố đồ nên nè nít gì nên yo chỉ muốn xia xa họ yo lo yo tua lo yo yo một tua tự nhẹ tự gì lo yo tự lòng gấu lòng đau lại nè cô vợ thấy chị xia thì chỉ là tao bé hay mong yo chỉ muốn khả năng gì hay rong xia đau tao là gì nên cho nên tụ thọ còn nên sẽ đợi chuẩn gì tất cả nó cái như rong bé mà sinh gì đó sẽ đợi nhớ rằng